A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv jienv mingh gorngv taux Cuotv I^yipv Sou nyei 17 zaang orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih taux deic-bung-huaang, ninh mbuo buangh zuqc maiv maaih wuom hopv, buangh zuqc maiv maaih hnaangx nyanc, buangh zuqc ninh mbuo ngorc orv nyei ziangh hoc, Ziouv ganh lorz nyanc hopv bun ninh mbuo. Ziouv ganh uix ninh mbuo nyei maengc. Liuz nqa'haav ninh mbuo aengx buangh zuqc ngorc wuom nyei ziangh hoc, ninh mbuo aengx daaih ngopv Mose, gorngv nqemh Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih naaiv zoux hnyungv ga'naaiv, oix bun ninh mbuo yiem naaiv daic fai? Weic zuqc ninh mbuo ngorc, ninh mbuo nyei auv-jueiv oix zuqc daic, ninh mbuo saeng-kuv yietc zungv oix zuqc yietc ndui nyei daic naaiv deic-bung-huaang. Mv baac dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv orqc. Ih zanc mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv saaiv fai saaic-ziou. Maaih deix gorngv saaic-ziou, maaih deix gorngv saaic-ziou orqc. Naaiv nor nziex yietc bung bung mienh cuotv qiex maiv nangc fih hnangv bei. Mv baac mbuo gorngv saaic-ziou. Saaiv, Janx-Kaeqv heuc saa. Saa se benx saaiv wuov joux aqv. Saaic-ziou orqc, mbuo gorngv i joux zungv gorngv saaic-ziou. Mv baac Janx-Kaeqv ninh mbuo gorngv saa se benx saaic-ziou wuov joux aqv oc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih dingh juangc jienv muangx diuh nzung liuz, mbuo aengx daaux nqaang daaih manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tov jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv loz-fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buonv hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dongh hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo caux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. jueiv fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux I^saa^laa^en Mienh cuotv liuz I^yipv Deic-Bung, jiex liuz koiv, ninh mbuo daaih taux mv ngaanc bung, maaih ziex nyungc sic dongh ninh mbuo zuqc buangh, ninh mbuo zuqc borngz nyei jauv. Ih hnoi daaih taux ninh mbuo caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Aa^maa^lekv Mienh daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Yiem naaiv norm ziangh hoc Mose gorngv mbuox Yo^su^waa. Yo^su^waa se benx yietc dauh dorn lunx nyei. Ninh zanc-zanc caux Mose jiex mingh jiex daaih. Ninh haiv jangx benx yietc dauh borng buoz nyei mienh, dongh waac nitv fatv Mose nyei mienh. Mose gorngv mbuox Yo^su^waa, ginv deix mbuo nyei mienh cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Njang ndorm yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac souv jienv mbong-ningv gu'nguaaic. Dongh naaiv diuh biaav-mbiaac zinh ndaangc ninh longc horngh ba'gi yungh, longc daaih tengx ninh nyei ong-daa goux ba'gi yungh nyei biaav-mbiaac. Mv baac ninh dorh jienv mingh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc Ziouv longc naaiv diuh biaav-mbiaac zoux gong. Ih zanc Mose gorngv, yie nanv jienv Ziouv nyei biaav-mbiaac faaux wuov jiex mbong-ningv mingh. Hnangv naaic Yo^su^waa ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux, cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Mose, Aalon caux Hu^aa faaux wuov jiex mbong-ningv. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh ziouc hingh aqv, henv aqv. Mose sung buoz njiec nor, se jangx bungx buoz njiec oc. Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Mose sung gau buoz nyuiz haic. Aalon caux Hu^aa ziouc lorz norm la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Yietc dauh yiem bung baav jienv Mose nyei buoz. Ninh nyei buoz ziouc sung jienv taux mba'hnoi muotv. Yo^su^waa ziouc longc nzuqc ndaauv mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh. Ziouv gorngv mbuox Mose, naaiv deix sic oix zuqc fiev jienv sou njunc, weic bun mienh jangx yaac oix zuqc mbuox Yo^su^waa, yie oix zoux bun Aa^maa^lekv Mienh zutc nzengc yiem naaiv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Taux mborqv jaax nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz gorngv longc mbuo ganh nyei qaqv. Sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih haaix nyungc sic bieqc daaih taux mbuo nyei maengc, mbuo mv zeiz kungx bangc mbuo ganh nyei qaqv, bangc mbuo ganh nyei cong-mengh zoux. Ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax Mose ninh mv zeiz gorngv heuc wuov deix mbuo diuc jienv mbuo nyei wuoqc ginc, mbuo buix nzoih mbuo nyei mborqv jaax nyei ga'naaiv, mbuo gunv cuotv aqv, mbuo gunv mingh aqv, mbuo longc nzengc qaqv mborqv duqv. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, ginv mienh mingh caux win-wangv mborqv jaax. Liuz ninh ganh, ninh oix zuqc nanv jienv Ziouv nyei biaav-mbiaac yiem wuov jiex mbong-ningv gu'nguaaic, longc Tin-Hungh nyei qaqv mborqv jaax, longc Tin-Hungh nyei domh hatc maaz caux win-wangv mborqv jaax. Yo^su^waa njiec mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, da'faanh Mose nyei buoz sung jienv faaux gu'nguaaic nor, mborqv jaax henv nyei, I^saa^laa^en Mienh maaih qaqv nyei. Da'faanh Mose nyei buoz haaix zanc laaiv liuz bungx njiec aiv mingh nor, ninh mbuo ziouc mau, ninh mbuo ziouc mv maaih qaqv, ziouc mv haih zoux. Dongh naaiv, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv daaih, yie ganh zoux hlo, yie ganh zoux bieiv, Tin-Hungh bun yie zoux ziex nyungc nyei banh zeic yie zoux duqv cuotv daaih. Hnangv naaic ganh dauh mv longc jienv, yie ganh duqv nor, mbuo aqc duqv hingh ziex nyungc sic. Mose benx yietc dauh dongh Ziouv longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem I^yipv Deic-Bung, Ziouv zoux nyei yietc zungv sic mbuox Mose zoux. Ziouv ganh hinc ninh ganh nyei qaqv. Liuz ih zanc taux ziangh hoc mborqv jaax, Mose yaac mv bangc ninh ganh nyei qaqv, fai ninh yaac mv guangc jienv bun Yo^su^waa ganh mingh mborqv. Ninh benx yietc dauh bieiv zeiv dongh waac za'gengh taaih ninh nyei mienh. Ninh yaac longc nzengc qaqv tengx jienv. Dauh baav mienh, se gorngv mbuo zoux zuqc bieiv zeiv, fai da'faanh mbuo benx zuqc waac dorh jiu-baang nyei mienh, fai maaih deix mbuo benx zunh doz mienh, maaih deix mbuo benx ndau waac Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo hnamv daaih, ih zanc norm ziangh hoc se gorngv yie zoux duqv ndongc naaiv hlo, mingh taux haaix mienh yaac a'hneiv yie, ndoqv nqorngv bun yie. Hnangv naaic yie zoux jienv dauh mienh za'gengh longc jienv haic. Yie zoux jienv dauh mienh, yie mv zuqc caux mienh zoux haaix nyungc kouv. Maaih haaix nyungc win-wangv daaih taux yaac bun ninh mbuo ganh mborqv, bungx guangc, bungx namx, bun jiu-baang mienh ganh caux win-wangv borngz. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, mbuo ziouc haih bungx guangc. Liuz maiv laengz caux ninh mbuo juangc jienv oix zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo haih biaux. Fai aengx maaih nyungc, se gorngv zoux bieiv wuov dauh mv bungx guangc bun ninh mbuo ganh zoux nor, ninh ganh caangv zoux. Ninh ganh nzaeng zoux, weic zuqc ninh funx gorngv Ziouv bun ninh zoux cuotv ziex nyungc mi'aqv. Hnangv naaic, dongh naaiv deix jaax naaiv aav dangh ninh ganh cuotv mingh zoux duqv, weic mengh dauh yietc zungv guei zuqc yie ganh. Ziex nzunc, mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei fai? Zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac qiemx zuqc mbuo nyei daux gaux nyei waac. Tin-Hungh nyei gong-mienh qiemx zuqc jiu-baang mienh tengx zoux qaqv, zoux ziex nyungc nyei qaqv. Ih zanc mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc mienh. Se gorngv kungx maaih nduqc dauh mienh souv jienv wuov jiex mbong-ningv, yaac mv haih mborqv jaax. Se gorngv kungx maaih wuov mborqv jaax nyei mienh yiem wuov ndiev hnangv, mv maaih dauh souv wuov jiex mbong-ningv yaac mv haih mborqv jaax, mborqv yaac mborqv mv hingh. Hnangv naaic, dongh naaiv norm fangx zeiv njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv, meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Zoux bieiv zeiv nyei oix zuqc zoux ninh mbuo nyei gong. Zoux ndo waac ba'gi yungh nyei fai zoux jiu-baang mienh nyei, meih mbuo yaac maaih mbuo nyei gong-buonc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, mbuo oix zuqc ei mbuo nyei gong zoux. Mbuo maaih haaix nyungc gong mbuo mv dungx bungx guangc. Liuz mv dungx bungx guangc mbuo nyei gong liuz mingh caangv mienh nyei gong zoux. Yaac mv dungx zorqv mbuo nyei gong guangc jienv bun mienh daaih tengx mbuo zoux. Hnangv nor zoux se maiv horpc. Hnangv naaic mbuo ganh mangc yietc nyungc gorngv, se gorngv haaix zanc Mose nyei buoz sung hlang Yo^su^waa mbuo, I^saa^laa^en Bung ziouc henv maaih qaqv mborqv. Mv baac se gorngv buoz aiv, ninh mbuo nyei qaqv ziouc mau njiec, ziouc haaix jangx haih suei nyei wuov nyungc. Nzunc baav mbuo ganh hnamv, mbuo ga'laaic zoux, zunh doz mienh naaic henv nyei, ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo. Mv baac mienh muoz-doic aac, gong-mienh qiemx zuqc mbuo nyei daux gaux nyei waac. Se gorngv mbuo daux gaux tengx jienv zaangv, tengx jienv sengh, tengx jienv dengv gong, gong cingx daaih haih mingh, cingx daaih haih zoux duqv nqoi, cingx daaih haih zoux duqv mingh deic. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv kangv zoux, bun Mose ganh nyei wuov jiex mbong ninh ganh sung buoz, ninh sung dangh ninh buoz nyuiz nyei. Ninh nyei sin-hlen oix zuqc maaih i dauh mienh, maaih dauh yiem zaaix, maaih dauh yiem mbiaauc, tengx jienv ninh caengx, tengx jienv ninh sengh, bun ninh haih henv nyei liuz baav jienv, bun ninh haih baav taux mienh zoux ziangx ninh mbuo nyei domh sic. Zoux bieiv zeiv nyei mienh qiemx zuqc mbuo jiu-baang mienh tengx ninh mbuo daux gaux. Daux gaux nyei qaqv tengx duqv zuqc ninh mbuo. Youh zinh nyei qaqv yaac tengx duqv zuqc ninh mbuo. Orn hnyouv nyei qaqv yaac tengx duqv zuqc ninh mbuo. Mangc gaax maaih haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih zoux naaiv nyungc qaqv tengx jienv ninh mbuo, dengv jienv lomh nzoih zoux Ziouv nyei gong cingx daaih zoux duqv tong. Se gorngv jiu-baang mienh bungx gong yietc zungv bun Tin-Hungh nyei gong-mienh ganh zoux nzengc, ninh zoux mv taux haaix. Fai se gorngv Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac kungx hnamv ga'laaic zoux gorngv, mv maaih mbuo, mienh maiv haih zoux haaix nyungc, nyungc-nyungc mbuo ganh nzaeng zoux, fai nyungc-nyungc mbuo fongv bun jiu-baang mienh zoux nzengc, naaiv se maiv doix-dangc. Mbuo zuqc yiem doix-dangc nyei jauv, mbuo zuqc yiem ndau waac zoux duqv horpc nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maaih maanc aengx daux nqaang daaih gorngv oc. O Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ziex cuotv naaiv lungh ndiev maanc muotc ziex nyungc Ziouv zeix ziangx daaih, Ziouv aengx zeix maaic Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux zoux Ziouv nyei gong se lomh nzoih oix zuqc zoux. Gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong cingx daaih zoux duqv tong. Daan bieiv zeiv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Daan jiu-baang mienh yaac mv maaih mienh zungx daamv. Hnangv naaic, jiu-baang mienh oix zuqc bangc zoux bieiv nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong mienh. Tin-Hungh nyei gong mienh yaac zuqc bangc jiu-baang mienh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv gong nqoi. Maaih ziex nyungc dongh mbuo haih zoux daaih dengv jienv gong, bun gong haih mingh duqv siepv. Liuz dongh naaiv kang nyei mborqv jaax nyei sic, Mose yiem wuov jiex mbong ziangh hnoi sung buoz taux hmuangx. Hnangv naaic, Yo^su^waa dorh jienv yietc zungv mborqv jaax nyei mienh mingh taux mborqv za'gengh hingh daaih. Dongh kang sic jiex liuz, nqa'haav yiem norm dorngx Mose ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih yiem wuov buoqc zaangc Ziouv. Naaiv se benx nyungc longx haic nyei. Mbuo mborqv jaax hingh, mbuo zoux haaix nyungc duqv daaih, weic mbuo zoux duqv ziangx, zoux duqv yaauc, mbuo mv dungx la'kuqv naaiv Ziouv maaih buonc. Mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, mv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh. Mbuo baamh mienh hec duqv zorqv mengh dauh daaih benx mbuo nyei, zorqv banh zeic daaih benx mbuo nyei. Mbuo mienh hec duqv a'hneiv mbuo ganh, hec duqv ceng mbuo ganh. Ziex nzunc mbuo ganh ceng mbuo ganh mv baac mbuo mv hiuv. Dongh mbuo ceng mbuo ganh nyei ziangh hoc naaic, mbuo gorngv doqc mienh, gorngv mienh i buo joux liuz mbuo bouh mbuo ganh i buo joux. Naaiv se mbuo mienh nyei eix. Dongh naaiv nyungc eix se yiem jienv mbuo nyei nziaamv-fei mbuo hec duqv zoux. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv naaic mv zeiz Ziouv nyei eix, mbuo gorngv liuz haih zoux bun mbuo nyei juangc gong mienh maiv baengh orn hnyouv. Mbuo gorngv liuz haih zoux bun jiu-baang mbaaix, zoux bun mienh haih bun nqoi zoux ziex guanh nyei waac mbuo maiv dungx gorngv aqv. Gorngv daaih, mbuo gorngv nyei waac zuqc benx hlorv zunv nyei waac, mv zeiz benx waac maaih dorngx fin-saeng nyei waac. Se gorngv mbuo haaix zanc gorngv waac mbuo zorqv mienh zatv njiec, zorqv mbuo ganh bouh faaux, se gorngv hnangv nor nor mbuo ziouc zanc-zanc maaih dorngx fin-saeng, zanc-zanc a'duqv horpc doic. Juangc jienv dorngx yiem mv baac yietc laanh yietc norm hmien, weic zuqc mienh gorngv waac maiv nyaangc mbuo, mbuo yaac gorngv waac maiv yungz mienh. Hnangv naaic mbuo ganh mangc gaax norm fangx zeiv. Mose benx yietc dauh maaih mengh nyei mienh, benx yietc dauh domh bieiv zeiv, dongh Tin-Hungh ganh heuc ninh cuotv daaih zoux Ziouv nyei gong. Mv baac ninh mv zeiz bangc ninh ganh banh zeic, ninh yaac zuqc bangc yiem ninh buoz-ndiev nyei mienh caux jienv ninh zoux gong. Mose nyei gong gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv camv, weic zuqc ninh mbuo nyei jauv-bouc za'gengh ndaauv nyei. Ninh mbuo kuv jangv jiez gorn daaih buangh mv gaengh mbu'ziex nyungc sic. Sic ziouc se maiv gaengh baac, mv gaengh setv. Hnangv naaic, ninh zoux gong kouv nyei, ninh benx yietc dauh bieiv zeiv, mangc gaax I^saa^laa^en Mienh mbu'ziex sinx dauh mienh, mbu'ziex baeqv waanc dauh mienh, za'gengh zengv camv nyei. Hnangv naaic ninh ziangh hnoi ziangh muonz zueiz jienv tengx wuov deix paaiv sic. Ninh paaiv sic zoux gau gong zungv maiv maaih ziangh hoc hitv kuonx, zoux gau gong maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Nqa'haav ninh nyei ong-daa daaih nziaauc. Ninh nyei ong-daa se benx Mi^ndien Mienh nyei sai mienh orqc. Daaih lorz ninh laangh nziaauc. Ninh ong-daa buatc ninh nyei laangh zoux gong za'gengh kouv haic, mv maaih ziangh hoc dingh dangh. Ninh nyei ong-daa se daaih tengx ninh nyei laangh daav za'eix liuz, tengx jienv mbenc, gorngv mbuox ninh, Meih hnangv nor zoux se maiv horpc. Mienh ndongc naaiv nyei camv, se gorngv yietc zungv sic paanx taux meih nzengc, meih hnangv nor haih mbenc duqv sung? Meih hnangv daaih nor haih maaih ziangh hoc hitv kuonx? Ninh ong-daa se daaih oix zuqc tengx ninh daav za'eix weic zuqc za'gengh buatc ninh laangh kouv. Baeqc fingx souv jienv weih gormx Mose lungh ndorm taux lungh muonz, lungh ndorm zanc nziouv nyei taux lungh hmuangx zanc. Mose mv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc, za'gengh ziangh hnoi tengx baeqc fingx mbenc sic. Hnangv naaic ninh ong-daa gorngv, Meih oix zuqc ginv, meih oix zuqc ginv meih nyei baeqc fingx, zuqc ginv naaiv deix yietc zungv nyei mienh cuotv daaih, bun ninh mbuo tengx jienv meih mbenc sic. Ginv daaih maaih deix goux 100 dauh, maaih deix goux 50 dauh, yiem mbuo mangc gorngv ninh mbuo nyei banh zeic taux ndongc haaix. Ninh ong-daa gorngv mbuox Mose, oix zuqc hnangv nor zoux. Mose dau ninh nyei ong-daa, Yie hnangv naaiv nor zoux weic bun baeqc fingx daaih lorz yie tov naaic Tin-Hungh. Haaix dauh maaih sic ninh mbuo daaih lorz yie, yie tengx ninh mbuo paaiv yaac bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz. Mose nyei ong-daa ziouc gorngv oc, Meih hnangv naaiv zoux se maiv yaauc. Meih caux daaih lorz meih naaiv deix mienh gunv zoux gunv kouv jienv njiec, gong ndongc naaiv hniev, se jiex ndaangc meih nyei qaqv. Meih ganh hnangv zoux maiv hingh lorqc. Ninh ong-daa ziouc mbuox ninh gorngv, Oix zuqc njaaux baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz, yaac oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv naaiv seix zaangc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Mv baac meih oix zuqc yiem baeqc fingx mbu'ndongx ginv maaih banh zeic nyei mienh, se ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv zingx nyei mienh, maiv nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh. Oix zuqc paaiv ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh. maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Oix zuqc bun ninh mbuo zanc-zanc tengx baeqc fingx mbenc sic. Maaih domh sic bun ninh mbuo daaih lorz meih. Faix-fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc hnangv. Hnangv naaic meih nyei gong ziouc heng deix, weic zuqc ninh mbuo tengx jienv ndaam. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor paaiv meih zoux, meih ziouc maiv nangc kouv aqv. Naaiv deix baeqc fingx nzuonx, ninh mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx ninh mbuo ganh nyei dorngx. Mose zoux yietc dauh bieiv zoux hlo nyei, dorh mienh camv nyei. Mv baac ninh nyei hnyangx-jeiv mv gaengh ndongc ninh ong-daa zeiz nyei saah. Ninh nyei ong-daa mv gunv mv gaengh goux jiex mienh ndongc naaiv camv, mv baac ninh hnyangx-jeiv gauh hlang gauh camv, bun cing gorngv yiem lauh nyei mienh, mienh gox mienh hnangv haaix ninh mbuo yaac buangh sic gauh camv mbuo. Hnangv naaic ninh daaih taux, ninh buatc ninh nyei laangh hnangv naaic ndongc naaic kouv, ninh gorngv hnangv nor zoux se hniev jiex ndaangc. Meih nyei qaqv mv gaux lorqc. Meih oix zuqc ginv, oix zuqc njaaux dongh wuov meih ginv daaih wuov deix mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Oix zuqc ginv dongh wuov hnyouv zingx nyei, taaih Tin-Hungh nyei mienh, mv nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh, dorh ninh mbuo daaih zoux bieiv zeiv, bun ninh mbuo gunv ei ninh mbuo nyei banh zeic, ei ninh mbuo haih zoux duqv nyei qaqv, ei ninh mbuo nyei cong-mengh. Mose ziouc yiem I^saa^laa^en Mienh za'gengh ginv cuotv naaiv deix yietc zungv maaih banh zeic nyei mienh, orn ninh mbuo zoux bieiv zeiv, gunv 1000 dauh, 100 dauh, 50 dauh, 10 dauh. Naaiv deix mienh zanc-zanc mbenc sic. Aqc duqv dunx nyei sic ninh mbuo dorh daaih bun Mose mbenc. Faix-fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Mose ziouc hnangv nor ei jienv ninh ong-daa nyei waac zoux, zoux bun ninh nyei gong za'naaic heng, gauh kuh zoux aqv. Mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, maaih ziex dorh mienh ninh mbuo gaav laaic zoux gorngv, mbuo ganh dorh jiu-baang yie ganh zoux, nyungc-nyungc yie ganh zoux nzengc. Mbu'ziex ciqv gong yie ganh muoqv, yie ganh huo, yie ganh zoux. Maaih deix mbuo gaav laaic zoux mienh maiv haih zoux, mbuo mv bun mienh zoux. Mbuo mienh nyei jiu-baang nor nzengc-nzengc, mv zeiz gorngv mbuo ganh oix zoux. Mv baac jiu-baang mienh gaav laaic zoux gorngv zunh doz mienh naaic haaix nyungc yaac haih zoux nzengc. Hnangv naaic haaix nyungc gong yaac zuqc bun zunh doz mienh zoux duqv. Mbuo naaic mv maaih haaix nyungc zuqc zoux. Mbuo nyei gong se leiz-baaix ndorm. Taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc ninh mbuo mborqv lingh nyei mbuo daaih zoux dangh leiz-baaix, liuz mbuo nzuonx mi'aqv. Zengc wuov deix gong yietc zungv zunh doz mienh nyei gong. Mbuo gaav laaic zoux zunh kuv fienx yaac zunh doz mienh nyei gong. Mbuo gaav laaic zoux mbenc sic yaac zunh doz mienh nyei gong. Dorh leiz-baaix yaac zunh doz mienh nyei gong. Dorh Ging-Sou yaac zunh doz mienh nyei gong. Mbuo tim gu'nguaaz yaac zunh doz mienh nyei gong. Fungx sei yaac zunh doz mienh nyei gong. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh doz mienh nyei gong. Biopv janx-daic yaac zunh doz mienh nyei gong. Maaih ziex nyungc gong camv nyei. Mbuo gaav laaic zoux yietc zungv naaiv benx zunh doz mienh nyei gong. Mingh mangc butv-baengc mienh yaac zunh doz mienh nyei gong. Mingh orn mienh nyei hnyouv yaac benx zunh doz mienh nyei gong. Mingh baav mienh yaac benx zunh doz mienh nyei gong. Mbuo jiu-baang mienh zorqv yietc zungv nyei gong fongv mingh bun zunh doz mienh zoux nzengc, weic zuqc mbuo gaav laaic zoux naaic ninh nyei gong. Mbuo naaic mv maaih nyungc gong. Cuotv liuz nyanc hnaangx daux gaux, caux jienv leiz-baaix ndorm mingh zoux dangh leiz-baaix ziangx mi'aqv. Zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor. Mbuo mv zeiz mangc mbuo nyei zunh doz mienh benx yietc dauh ndau waac henv haic nyei mienh, haaix nyungc yaac zuqc bun ninh zoux. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi ninh kouv fai maaih norm hnoi ninh ca'bouc gorngv dorngc waac, maaih norm hnoi ninh zoux haaix nyungc dongh waac maiv ei meih nyei hnyouv, maiv ei meih nyei eix, mbuo ziouc mangc piex. Zunh doz mienh aqc zuqc hnangv fin-mienh nor. Zunh doz mienh aqc zuqc hnangv Tin-Hungh nor, mba'piatv mv duqv, zoux dorngc mv duqv, gorngv dorngc mv duqv. Mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv nor hnamv. Hnangv naaic zunh doz mienh oix zuqc ndaam nzengc nyungc-nyungc gong. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, mbuo nyei gong mingh mv tong. Mv baac mbuo mangc gaax Mose zoux, mangc gaax ninh ong-daa njaaux nyei waac, ninh za'gengh ei jienv zoux. Zoux liuz ninh nyei gong za'gengh mingh duqv tong, ninh nyei gong yaac heng njiec daaih. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, zoux zunh doz nyei mienh, bun mbuo maaih qaqv nyei. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo jiu-baang mienh, bun mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh, haih tengx jienv borng buoz-zaux, haih tengx jienv lomh nzoih dengv Ziouv nyei gong, weic bun mbuo lomh nzoih haih zoux ei Ziouv nyei za'eix mingh taux jomc jauv mingh orqc. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. 15 leiz gorx, liemh jeiv mbuo corc yiem faam, maiv oix leiz mbuo mienh muoz, mv baac mbuo yaac zuqc bun. mbuo caux yie mbuo gengh